kardom. To pini ilitum eson sonni alam chethan sinang. Pini neli kethan pon kangtung abang labangke nelitum ahanse atum apharman abang lo. Ejangson thomkep angbong pen nelitum hanse atum abang ta isi lo. Laso angbong pen kosonsi komat mat along kachi-undun ma, kachi-undunde ma, laso amukha pusitame penang an atum kachechinine atum dolang. Lapen ke nemethang mata chinipetpe. Lasi non neli kachini an abang ke nangthanpo, mane chethan seroi sinang pu abangsi neli pudam itum. Nelitum ahanse atum abangke Hanse Chinthong, lapen hanse angbong ta jatni do tahai. Do tahai kalilo, dolo. Hanse Chinthong lapen Hanse Kiling pu do. Laso Hanse Chinthong pen Hanse Kiling abang laso kachi-un-e puta do lapen nahok veklo. Lapen ako Hanse Chinthong atum konat nasi kachi-undun thuthe lang ma. Labangke Rongpi Lindok atum along ta chi-undunde pusi pu, lapen ke ako Kramsa Lindok atum along ta chi-undunde pusi pu. Kramsa Lindok mane Kramsa Kiling pu apa. Kramsa Kiling atum along ta chi-undunde. Lapen ke Timung Lindok atum along ta chi-undunde. Lasonsi arjulong. Arjulong mane labangke ahok ta ahok vek. Jongsi netum ahanse atum abang latum along chi-undunde pulo tangte jongsi kachi-un-e pu ke jok ta chinilo. Jongsi durapet damrapet pulo tangte kedo kedam ahut pusitame pini angthek abangke arnam atum nangpipi bomlo. Pudam nang chumalom ne methang mata lason chinine dara ajoine lapu kachi-un-e atum pen lapu damrap bom, mane tovar pusitame phurui thepo thepo asonsi thek ponlonglo. Nalsi nanglitum ta la kachi-un-e pu abangke jek pame masi. Ha komatne atum do, la Karbi kur pho angbong pen ha komatne bekro beterang atum angbong ta do, Terang angbong ta do, Kro angbong ta do tahai, lapen ke ha Teron angbong ta do. Laso angbong pen ako komatne atum jongsi chulang chumi pen kachi-un-e dokok pulo tangte lake ha komatne aterang along pusitame chi-undunde tahai, lapen ke ha komatne Ingti along, Ingleng along, mane Kurhian angbong pusitame, Kurhian mane la chupan isi, ejangson thomkep angbong pen pusitame kachi-un-e dokok titi. Pudam lonang non, neli pai Teronpi. Neli pai Teronpi lo. Lapen ke puthot jongsi neta Teron angbong pen pusitame ha komatne Teron neli pai pen kachi-un-e aphan jongsi vandet pulo tangte labang ta, laso angbong ta, ni munmun chi-un-edet lipo. Ma laso ni munmun kachi-un-e angbong abang ta kabuche sonse along abangke nanghenodak ta thek. Jongsi neli pai la, neli pai Teronpi abang ta jongsi Teron Langni pulo tangte neli kevan nangji ta Teron Langni pen chi-un sai Teron si van nangpo. Ba komatne Ingtipi le van thu pusita chulang chumi angbong jongsi cheton chi-un sai pulo tangte van melo. Pudam nang neli phi ke Terangpi, Terang Dilipi, neli pai pai lo. Laso abangke Terang Dilipi lapen ha komatne non neli jongsi chevan thu. Ha komatne Ingtipi le van ma Ingtipi apai abangke ha komatne Terang Rongketchopi si kepaphi pulo tangte lake neli pen masi chi-un-edetpo lapen neli pen chotchelo, ha neli pai pen mata chi-un-edetpo. Lasi lason penang an akesung do lapen penang an akesung pho. Pudam lonang Timung Lindok atum pusitame nelitum Hanse Chinthong atum pen kachi-un-e pamelo. Nelitum angjir jongsi hala komatne atimung lindok longle pulo tangte menmen phu phedet tahai mane sita peyo peyo pen mane arnam abangke madu ta chini malomso mane ke menmen ke paphu phedet tahai sita peyo peyo pen abangke laso angjin pu abangke dokok. Laso angbong pen ha osomar atum abangke hoito the soi tahai, mane osomar abangke pinso arlo tame longthai tahai sita hem arit angbong, mane ako laso angbong pen chethe kachedorde pu